الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أجمعين. Allah komo, o ri Allah tiga, waxati su a di la hala su ga kamma. O da Allahu Taala ɲaga ga no ɲaana komoyi, fu be ni ga Allah tiga na neemanin birenŋa. Allah ga no ɲaana komoyi, fu be ni ga seberini jarebiyun birenŋa. O na salli fare sennen kamma, sallallahu alayhi wa sallam, a di sahabani, a di dunkoni, a di sere su ga yaxe diya ma wundiyen kota, Allah ga no su kappa annabi jamanŋa yawmal qiyama. Ken dangen palle saxa sire, a do faba sire, a do daxa su o vidéo ni, a di o audio ni nga yanqana a kamma. O da Allahu Taala ɲaga ga ni jofana xa ga ne xa ɲini xeerin noxonŋa, a ga no da xa hamminin jarana, a ga ne saharono tuntan sufuninŋa, Allah ga hinne no kara furunŋa, Allah ga ɲampeni maxa. O yi xa ga tu moxo be alxamisa su o ye sefene xa danŋa. Lenki temu be go maxa, o ga mulla o masala do ma kamma, xoy ken koto de joppa xa da. Nanti o ye sefene xa danŋa, manne sababu ni lomunun bonnenŋa. Bire sogana taxunan simme, oromunŋe kamma, ye killu tanani wutu, o mani do fabani geme killu beni woro wure. Oromunŋe kamma na jikkuni wutu, jikkuni beni o soro fono ŋeme ɲi a tu lomu kuya. Sasanni soninka lemme ɲa walla, a gemi toxo ɲa ko mi jammu, an taxa tunu nanti soninka lemme ni keta. Na ɲi soninka lemmaxu xara ŋeme ti kati n toxo min jammu i gana ŋori tini keni soninke ɲimmeya. A ye kontene gella sefe moxo, gella yirallundi moxo, gelli saxa moye be ga da battenŋa. Mais sasa saran su sondomen bi nte ɲani i remmen xibarenŋa. Appel be ga rine wuro a de kiye lumunun xibarenŋa. Xa duwa lemmenŋa kundu, xa duwa ye kundu. Problème ne minne, solution xa ni minne. Ken kota o sefe xa danŋa, o gan xawa bakkati killu beni, kudo Allah no dema oromun nan siro o danŋa. I be gana killu kutara, a falla Allah gebna an jareba lemme ken ni jarebiye ɲa. Xo a gede Nabillahi Nuhu jarebi i remmenŋa moxo be, o de kun su ko xa da. Lenki Allah komo o de leso ke kutte ɲantelle. Allahu Taala ŋana dunŋe, leso be geni, o garni sefe kebe kamma legere, ken ɲani annabi ɲi lomunu ku marana kan moxo, o kilunŋe kenŋa o bane maxa ken deberi, o hajunŋe o mani yogoni, o hajunŋe o fabani yogoni, a do xoxono ku. Insha Allahu Taala, dingira yiriwante gana kito maxa conférence feti, xa o de sarano na masala dome, a de rommu yogoni, o suna sefe na masala dome, a falle na li annabi sallallahu alayhi wa sallam, a geni lomunu marana mere kitte be kamma. O yimme nari o erreur nun tu a noxonŋa, o yimme nari o défaut nin tu a noxonŋa. Allahu Taala ŋana dunŋo se ko ŋeni fo suwa, lomunu ku i gan katti dina keragana, o wuya ɲaxonni kenya, o hamminne kenyayi, ken ɲimme suwa ndo waranantona siran safa na lomunu xaranŋundi. Ma, insha Allahu, xa pere, o gana noxu yiriwante kita, xara gana ɲa koyen noxo ɲayi, xara geme ɲa weekend, conférence fe, o na taxu, o de leminandan tanto, a di sarano, o suna taxu, o na masala domeyi, o gana dingira yiriwante kita, soron sugan katti me ɲini no, xara jama ŋeme gobo, o na masala dome, haqqilellani be ga, lomunu ku sirondini, o de lomunu ɲimme, a do annabi sallallahu alayhi wa sallam, a gede kille be tara, a gede lomunu ku kita, lomunu nge siro, i genne ta do annabi alayhi salam, o na kun ko xadanŋa a kotanŋa. Lenki o rini manne, leso ke kutte ɲani, lenki xallenŋa. Kenni o ti, an na yaxarin siren sugandi, an xa na ɲexi yugu sirenŋa, aywa, a na ɲa Allan kannana, a na ɲa dina dunke, ken nan de ma lomun marandenŋa, aywa, lomun taxa yagunu nan timmani keyi, lomun taxa saxamuno ni faba présenter silami suwa. Xa fabeni yogoni yono ŋa rommun yaguna nan tin paba yani ke, ma yogoni yaguna nan tin kina yani ke, a da dinante fofo suya, Allah ganne hakkili siru kinno ya rabbal alamin. Lenki o garni sefe temu be kamma, xoy ken togede ko xada, addu'a bi dhurriyata saliha, xoro maxa mungu de duwanŋenŋa. Komen na laxaru xase katte Allahu tabaraka wa taala ŋa, Allah ganne lensire kinninŋa, Allah ganne lensire ɲaninda, silamin hammin nan xawa na ɲa kenɲayi. Bawoni duwawu ɲani a su la wo deberini, bannaxunte de duwanŋe, miskinaxunte de duwanŋe, a su haju ɲani Allahu tabaraka wa taala ŋa. Duwawu ɲani komen gi du jasandini Allah da. Duwanŋe ɲani komen gi hammin koyini Allahu taala ŋa. Komen gi korintaxun koyini Allah yi. Komen ga koyini nanti solution suntin maxa. Fera suntin ŋa illa billah. Maganta ɲa Allahu taala n bane. Ken ɲa na ŋa na hadisen pay Tabarani de bagandi, Albani de sebetindi fi Sahih al-Jami'. Annabi ga ko ŋa alayhi salam, nanti soron su lampunte, sere be ga kori duwanŋe ɲa deberini. Sere be ga korini na duwanŋe ɲa deberi, ken ɲa na su fo lampunte ŋa. Alla komo, Allahu Taala nda annabi ɲimmun xibaren ko, i ga ɲi duwanŋa, i ga Alla xilli, i ro mun xibaren ŋa. Alla annabi ɲimmu, Alla xanani, i ɲi Alla xilliya, i me ɲi duwanŋe négligene. A demanne ko Ibrahima xibaren ŋa. Biranbe Ibrahima, i gede sedi yimbe ŋa, Ibrahima ge bogu, a ge tiye telle ken bire renmen te maxa, renme yimme jikke su ntaxa Ibrahima ya, a xoso, a yaqqen xaso. Xa Ibrahima remanne ko, wa qala inni dhahibun ila rabbi sayahdini, ŋe tellen kama ŋe nin kanda katti noqu be. Ibrahima remanne duwanŋe ko, ma ke duwanŋe debera na Alla xiri teyi. En paba Alla xiri ti ke. Ibrahima ti manne, rabbi habli mina salihin. E Alla, n da ɲaga an ga nelen sire kinni ŋa. Alla, n da ɲaga an ga nelen sire kinni ŋa. Ma n xante gilli wuro an na Alla ɲaga key ba. N paba n xante gilli wuro an na Alla ɲaga key ba. Rabbi habli, Alla n ga ne fo ɲani n da ŋa, mina salihina, gelli len sire. Maana Alla n ga ne len sire ɲani n da. Alla de Ibrahima jaabi a ti manne, fabasharnahu bi ghulamin halim. Nde Ibrahima nimisi wasa, na ɲaxalindi ti remme, remme be ga ni noxeyi. Ken ga ni Ismail, biranbe a gede soxondi nanti ye xurusini. A ti faba da, ya abati if'al ma tu'maru, satajidni insha Allahu mina sabirin. N paba, Alla ge tan nin xurusi, n xurusi, ma Ibrahima jaabinde ɲa ɲa ke len sire, a re Alla ɲaga ti manne, Rabbi, n kama ŋa Alla, habli mina salihin. Alla ren sire kini ŋa koy. Alla n ga na remme be kini ŋa sirondi n da. Alla lommun pay maxa salo i sirondi n da. Alla lommun ŋe tu ŋa i sirondi n da ŋa. Alla n ti lommu la halan xala i sirondi n da. Komen na duwanŋen debera na laxadu xase katti Allahu Taala. Alla annabi ɲimmu ɲa faga ken deberini. Ken ɲa ni Ibn Kathir rahimahullah da koy tafsirun noxo. Nanti Ibrahim, a ro muɲa i ga Alla n battano ŋa, a ro muɲa xadi i ga Ibrahima batta. Manneni, a ti Alla na len sire kiniya, rommu beni ga sikka Alla dinan da, Alla xadi ɲiŋa da. Allahu Taala ɲille manne koŋo, Zakariya xa xibaren ŋa, Zakariya de Alla xiri. Biranbe Zakariya ga na ro Mariyama kamma, a na yige fo ɲi no ŋa, ken bire ge feta ga kitene no. Zakariya yimme de tu nanti xarin ke ge xaso, ɲaxen xaso, xa o moxo jikken bogu Alla kamma. Hunalika da'a Zakariya rabba, ken noxu ya Zakariya di kaman xiri. A laxadu xase katta Alla. Zakariya de manne ko, qala, a ti, rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba. Ibrahima ti manne, rabbi habli mina salihin. Alla n ga ne len suru kinni ŋa, len suru. Zakariya xa ti manne, qala, Zakariya ti, rabbi, n kama ŋa Alla, habli min ladunka dhurriyatan tayyiba. Alla n ga ne len senne kinni ŋa, Alla n ga ne len bire kinte kinni ŋa, Alla n ga ne len xeerinte kinni ŋa. E Alla, an ga ne remme kinni ŋa, remme be ga sikki ti dina ke, remme be ga nti buturan xasa teŋindini ŋa. Innaka sami'u du'a. Alla ɲa no duwawunu ku jaabini. Ma an kindi duwanŋu mane bere bira n ga Alla xilallo mun xibaren ŋa. Xoro laxadu xase katta Alla o ro mun xibaren ŋa. Zakariya xa fagede ke ya deberi. Zakariya yilla koŋo xadi. Aywa, suratu Maryama joppadi ŋa. Nanti, wa inni khiftu mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqira fahab li min ladunka waliya. Alla n ga ne remme kinni ŋa bisalle mageni. Yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. E Alla n ga ne remme kinni ŋa a gin xeyene. A ga Yaquba dun konin xeyene. Alla na remme ke ɲa berekinta remme. Alla na remme ke ɲa duwa remme. Alla na remme ke ɲa sara battanay. An na remme ke ɲa a ga duŋenin xibarun suwa. Koy Ibn Kasiri ga koŋo nanti radiya gede ken ko, a na ɲa remme, remme be ga duŋene, a ga gollu be deberini Alla n ga duŋeni da. Alla remme be ga ɲa mulla, remme be ga Alla ɲameri xannu ɲa mulla, remme be ga dina ɲa mulla, Alla n da ɲaga ke ɲa yi. Zakariya ti, waj'alhu rabbi radiya, Alla n ga ne remme ɲani da, remme be ga duŋena fofo so, remme be ga ntanke ŋa Alla kutana, ga nte sara kutana. Alla di Zakariya xa jaabi a ti manne, ya Zakariya, inna nubashiruka bi ghulamin ismuhu Yahya, lam naj'al lahu min qablu samiyya. Nde remme, nda nimisi wasa ti remme. Ibrahima gede Alla xiri, Allahu Taala nde ko, fabasharnahu bi ghulamin halim. Zakariya gede Alla xiri len sire, Allahu Taala nti, inna nubashiruka, o yan nimisi wasana na ɲaxalindi bi ghulamin ismuhu Yahya, ke be toxo ŋeni Yahya, lam naj'al lahu min qabli samiyya. Toxo me do, ke toxo me do muro koŋeni remme, o ku Alla fagede ke toxora. Naam, Alla komo. Zakariya duwawun jaabi. Allah Taala a ri Zakariya jaabi duwawun ŋa. Jaabi ɲa manne, Allahu Taala ŋa ti, يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا. A ri manne ko, Allahu jalla wa ala, a ri Zakariya duwawun jaabi. A ti Yahya, kitaabe lagati sembe, kitaabe lagati fankanŋa, nde tuwaaxun kini a yi, na toxo a ga fonnan xayaxu ɲa yi, na toxo a ga leminaxu ɲa yi, وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا. Zakariya duwawun ŋe jaabi, a da renmen sironda da, a da ɲa Allan kannana, وبرا بوالديه, a da renme ɲa duwa renme a ga saranu mbereke murunu, ولم يك جبارا عصيا, a me ɲa xandun xote, a me ɲa Allan kutana yi, a me ɲa sara kutana, وسلام عليه, kisiye ŋe ke renme kamma, يوم ولد, gelli renme ke ge bange kota be, bawoni faben de Alla ɲa ga len sire ɲa yi, ويوم يموت, a ga na i kalla xara kisinte ɲan kalla, ويوم يبعث حيا, يوم القيامة, kisinte ɲan gilli, a ke fini gella Alla komo suru ɲa, manneni, ko annabi ɲimmu de Alla ya xiri Alla komo. Allahu tabaraka wa ta'ala, a di duwa ŋe ɲaɲa, i komo surun tagumance, mumininin tagumance, i ga tini, والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Fo be ni ga Alla gangunu subhana, nanti Allahu tabaraka wa ta'ala, an ga ni rommu kinnoy, o ga yaxaran Qur'an ti rommu be, ko Ibn Abbas ga ko rommu be ni ga Alla ngollen deberini, o ga ni wori bire su ga Alla mbatte, Alla nga ne ke ɲaano da. Ma len siro, lemmen siro en sababu, duwa ŋe ɲaano na duwa ŋen deberi, o na Alla ɲaga len sirun ŋa, kendi lenki xallen po fana. Lenki xallen po fillandi, biranbe Alla ga na o yaxu ŋari jexe ti renme, biranbe siginton geni ti renme ŋa, o de ke ɲa ko saranni du korosi renme ŋa xeɲanan kamma. An ga yigande be yigana ya ɲillene renme ke yigande ŋa, jike ya ɲillene fere ŋa ga birene, an ga sofo be konŋo, an ga fayindi foni be fayini, i su sune batte ɲa bagandini renme ŋa. Ke ɲa na moxo tu, maxa fo terinka ma ga nta ɲa fo sire, maxa fo fay ma ga nta ɲa fo sire. Amma wori xara ŋa na ɲi nuxuntaxu ŋa, ke be ga liŋa nda bire su, ke ɲa lini liŋe renmen xadan ŋa, Alla n pi ɲa xanu ken dimma, renme haqqe ɲaani no. Saran na duwa ŋen deberi, biranbe an ŋarjexenten ŋa na ɲi, biranbe an ɲaxen siginten ŋa na ɲi, an na duwa ŋe ɲa deberi ken dimma, Alla ga ne renme ke tangana, Alla ga ne renme ke sirondini, Alla ga ne ɲaana berekinta renme, Alla ga ne ɲaana duwa renme, Alla ga ne ɲaana xeeri ŋa do ke lemine, a ga na ɲi noxu su ya. Alla komo, duwa ŋen ni gundo xoore ya yi. Ko annabi ga ko ŋa sallallahu alayhi wa sallam, hadise ŋa Tirmizi noxo Albani nde sebetindi, annabi ga ko ŋa alayhi salam nanti, silami sunte ɲiɲe ɲaxen kamma, an ga Alla xilli malla ganda a ɲumu, walma na duwa ŋe ke ɲa, a na fo yogo gomundi fo bure be gen jofana ŋa, na duwa ŋe ɲa a na boguno ŋa. Alla wa n jaabini, a ga nta ti ma ŋa na Alla n kute ya deberi duwa ŋe, ma ŋa na sumpu kutte duwa ŋe ya deberi. Ken palle komen ga Alla xilli bire su, Allahu taala n xa ya n jaabini. Alla komo duwa ŋen noxu yogo ya ni, xorono kilun toxono ŋa tuwano sefa kamma, xorono o hammillo ken kamma siri, a na loxo sara be ga ken konŋo, a na loxo kapallenmo be ga ken konŋo. Biranbe akramakumullah, xana yampi maxa, biranbe saxallen maxu ŋa na i dangini, yugondi xojodun ken naxa, i di yaqqen naxa. Annabi do ɲamiri o na duwa ŋe ɲa ko alayhi salam. Bawoni tuwanen de ko, Setane ke sefe Qur'ane noxo, nanti ye kefino i fofo suwa, nanta ye kefini xari yugonde yaqqe ŋa saxalle maxu be deberini, Iblisa i taxin kappi maxa ke ŋa, xa geme tangeye muru baka Allahu taala maxa, xa ga na remme be kita ken noxo, xa geme tangeye muri, a gange be setane taxinŋe ke lemme de, a gange be xari setane yane me gajaŋa do remme ke xibaren batte. Iblisa xa ga na fankan kita xa kamma, remme ke telle de a ya kille ŋa na ya linŋun deberini, an taxa kun linŋun deberini, an taxa Allahu taala linŋun deberini, subhanahu wa ta'ala. Annabi do ko fi Sahih al-Bukhari noxo ŋa, a do Muslimu su. Annabi ga ko ŋa nanti, لو أن أحدكم إذا أراد أن يأتي أهله فقال بسم الله. A ti xa banan be ga na i jo fene xa yaxun ŋa, xa ga na i saxalle maxu murunu da xa yugun batten ŋa, xa ga ne ke duwa ŋe ko ŋo, annabi ya fa ko ŋo, xa ne manne ko ŋo, xa na ti bismillah, na joppa ti Alla toxon ŋa. اللهم, en kama ŋa Alla, جنبنا الشيطان, Alla setane la tondi bakkoy. E Alla, o fa remme ɲa murunu. Alla ke kapalle maxu gelli remme ga na boga noxo. Alla o de setane la tondi bakkamey. Alla to bakkoy ke golley. وجنب الشيطان ما رزقتنا. Alla o ga remme be xa kita. Alla setane la tondi bakka remme ke yi. Setane maxa ɲa sababu wa a ga kefinoy ke remme xa yi. Remmen deberi dimma ɲani. Remmen kite waxati ɲani. Annabi ti xa banan be ga ne ke ko ŋo biranbe xa ga na i jo fene xa xojodin ko. Ma biranbe an ga na ɲankina murunu. Nanti Allah, bismillah. اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا. A ti xa ga na ke duwanŋe ko, فإنه إن يقدر بينهما ولد في ذلك لم يضره شيطان أبدا. Gelli Alla ga na ɲa, xa da ke saxalle maxu, remme ga na kite a noxon ŋa su, Annabi ti seytaane la ntaxa ke yiliman kuppana a wuyin kutten ŋa. Seytaane toora su ntaxa jofene ke lemine yi. Jinna seytaane ni ntaxa fo ɲaana ke lemine yi. Ke lemine la ntaxa ɲaana Alla nkutana. Manneni, Alla de tanga. Gelli lemine ke ri dimma. Sara gebe mungu de ke yi de. Axi gebe mungu de ke yi. Manneni o ga nte ku duwanŋu deberini. Romu haqqu ɲaano kamma. Xoroni tanga. Sari garini birantaxu ŋa Alla komo. Ke ɲa ni tuwano nge do ko, sere be ga na ke duwawu ko, Alla wa lomun tangana bakka seytaanu ŋa. I wuyin kutten muma, a ya lomu ɲaana, i ga sikka Alla diinan da, i ga tolonŋono. Seytaane ga na i sangana tiye bire su, a la nti danŋa. Manneni, bawoni an di xalifa Alla ya gelli gemeri duna. Ma, an kilun toxo ke duwanŋe, en paba, an kilun toxo ke duwanŋe. بسم الله. اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا. Ke baane Annabi tangana ke ko, an da lemmen garanti, an da lemmen protéger, an da lemmen kisi. Xa o ku soro manne mene no, o haju ga nte ku duwanŋu wa. Romu haqqe ɲaano kamma, o mexi haqqun bonondi Alla komo. وفي كتاب الله, an ga na Alla Qur'anen payi. Alla komo yaxarin sire, Imrana yaqqe, a da Alla ɲaaga ganne len xeerinte kinniya, len berekinte kinniya, a ganne remme ke tangana bakka seytaane yi. Bire su a duwanŋen ne ke ɲa, Alla ganni remmen surondini i danŋa. Allahu Taala n xa da remme kine yi, remme be haqqilen xooren ŋa ni, remme be ga ni annabi ɲimmen ma, ken ga ni Mariyam. Annabi alayhi salam, a ga da Mariyama be xibaaren ko, nanti duna yaxaru be ga n posu yaxarun su, yaxarun su yimman ko, ken ga ni Khadija, Fatima, Asiya, Mariyam, ke Mariyama ye ke finiya, a ma da duwanŋe ɲa deberi de, xa da Allahu Taala n terinka ga da ke be ko. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى. Biran be a ga didi, a ga teri ti Mariyam, a ti Alla, n ga da remme be kita, yaxare ɲa ni, yugo feti, Alla ya ni to a ga da ke be bangandi. وإني سميتها مريم, Alla n di toxo ra Mariyam. وإني أعيذها بك, Alla n tange i muri tanga ke remme, وذريتها, a da ke remme ga ri ni remme su ga bakke, من الشيطان الرجيم, Alla n ga ne kisini bakka seytaane tooran ŋa. Allahu akbar. Alla da Mariyam, Alla da kisi bakka seytaane. Mariyama ga da remme ga be kita Isa ya ni, Alla da kisi bakka seytaane. ذلك عيسى ابن مريم, ke Isa Alla da kisi bakka seytaane Alla komo. Imaamu Bagawi da ke ɲa ko nanti Alla n da remme ke xalifa ŋa. Alla n ga ne korosini, na tanga bakka seytaane, na tanga bakka duna dum ŋatu be ni ga sere ŋa Alla n kute ŋa Alla komo. ثالثا, fi sikkandi be o ga n xawa deberini xarsa. Xoron tangeye muri o na Alla ɲaaga na romun tanga bakka seytaane ni ŋa, bakka yaxa buru ŋa. Ay ɲaana sababa lemme ŋa perdina ŋa. Aw ɲaana sababa lemunde watte ga ri ni an ŋa me duda taxu. Yaxe ŋa tembure ɲa ni. Xo a ga hadise ŋa Annabi ga ko ŋa alayhi salam. Yimmu to ke, sere gebe kallen sababun bakka yaxe ɲa. Sere gebe remmen bonnen sababun bakka yaxe ɲa. Sere gebe yorono xabura, a sababun ni yaxa bure ɲa. Alla ga ni n daga tangana ke ŋa. Xorono romun korosi. I ga na i tugunnaxu ŋa, xorona adkaru nin xara lomunu kuya. Xoya ga hadise ŋa, Bukhari noxo ŋa, Abdullahi ibn Abbas hadise ɲa ni radiyallahu anhuma. A ti Annabi ɲi sallallahu alayhi wa sallam, يعوذ الحسن والحسين ويقول, Annabi alayhi salatu wa salam, a ɲi Al-Hasan do Huseyna ɲi masana, bire su a ga tini, إن أباكما كان يعوذ بها إسماعيل وإسحاق. A ti xa faaba Ibrahim, a ɲi Ishaqa, a do Ismailu do Ishaqa, a ɲi masana ti ku duwanŋu wa. Annabi xa ɲi kisimeru masana ti kuya, ken ni kan duwanŋe, أعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. Annabi ɲi alayhi salam, a ɲi duwanŋe, a ɲi i lomunu masana ti ke. Pour que o xa ga nto romu masana ti ke, ay Sahih al-Bukhari noxo, a ɲi Al-Hasan, Al-Husayn, a ɲi masana ti ke duwanŋe, nanti, أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. Annabi alayhi salam, a ɲi ke duwanŋe koŋo, pour que o xa nto romu masana ti, kudo Alla ni korosi sari ga xorono. A na xatandi Alla komo. Na duwanŋen deberi remmen danŋa, xa do ni duwanŋen polla xeɲa. Na Alla na remme ke ɲa rensire. A na kisi bakka duna fitina. A na kisi bakka duna jarabiye, na renme ɲa Alla battana, na renme ɲa sara battana, na renme ɲa berekinta renme, na renme ɲa xeeri lemme, i ga na ɲi noqu su. Annabi ɲimmun golle ɲi ke ɲa yi, i ga duwanŋa bire su i rommun da, rommun kite falle, i me ɲi duwanŋen toxono ŋa. O faaba Ibrahim, alayhi salam, a de manne ko, a ti, "Rabbi ja'alni muqima salat." Alla n da ɲaaga, an ga ni ɲaana sallano yogo, fo be ni ga sallen sigindini, i ga sallen haqqen kinni. Ibrahima me dumungu di korenŋa de, "Wa min dhurriyyati," ay Alla, n ga na ɲa sallana, n ga na ɲa Alla n kannana, Alla n koren di xalifanŋa, Alla n ga ni n koren xa ɲaana sallano, Alla n ga ni lommun sirondini yugum mandi yaxarin mani, ni ɲa sallano, "Rabbana wa taqabbal du'a," Alla n ga ni n duwanŋe ke jaabini. Ibrahima ya fa Alla xilli kundu. Ibrahima yille duwanŋe tana deberini lomunun xibare nanti, "Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayri dhi zar'in 'inda baytika al-muharram, rabbana liyuqimu salat." Alla n di n koren ɲa toxono, biran be a gede Hajara di renmen toxo Ismail, biran be a gedi toxo gunnen ŋa, a gedi toxo jintono, fofo suntono, Makka yi no ŋa, a ti Alla n di n koren toxono ŋa, an kan karan ŋa, Alla n de bane ya muran maxa, Alla n kore ke ɲa i ga sallin sigindini. "Liyuqimu salat," an ni ɲa sallano. Allahu Ibrahima de ke ya ko, "Faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim," soron sondomen milendi katti debe ke i ga telle, "warzuqhum mina thamarati la'allahum yashkurun." Ibrahima de Alla ɲaaga, Alla ga ni kore ɲaana sallano, madin paba, duwa Alla munda. Annabi sallallahu alayhi wa sallam, o na ri xadi. Sariya ŋa, o kebe o na lomunu langa. Ke problème ŋe sara gebe kamma. A ga na butire me ŋurane langana ya, emma, maxaranga. A ga na bono a ɲa fayro na conséquence nda problème ŋa xadi. An tu baba ken hajunte. Alle me ŋa na mbutu na, Alla nta ɲa foy. Alla nta bereke iran, Alla nta mbutte mura. Ke butte ŋe me mura toxina ɲa maxa ka ke de. A yan sikki de killi laxu ŋa. Lenge be bonnen sababu yawmal qiyama i de saran kitiniya. Wallahi renge be yono i di mani kitina yawmal qiyama. I me andiro mun vin bonondi. I me andiro mun langa, i me duwi danga. Annabi do kaba. Lenge be yono o di langa o butunto, Alla de duwanŋen jaabi. Annabi yande ko alayhi salam. Do mu yogono o talla nta ɲa foy. Kelle ma ga na ro fo santa xa sebetini. A na di sange ɲa, a na kille laxe ɲa. A na buren bane a bonondini. Ma mallangande ɲa nderega. Yawmal qiyama Alla wande ke remme kitini. Lenge be bonanta xeŋe de. Saranga fi walla sere tanay. Fi wara a ɲimme. A ɲimme an da lenge be langa. An me duwi danga. Biran be gedan toxindi. Biran be gedan butindi. Mamma yogo din xirat. E gaku. Lemme nga moxo be, ɲimme batte ɲani, ŋetu, nde langaya, wallah. A do mu ŋuyindina, nga taxunu nga langana. Nti mamma, c'est trop tard, o kulan taxa fo su deberini ke remme xibare. An, a yanda Alla naxa, a ɲimme an da lemmen bonondi. Manne naxa ga xaro mu langana. Baba, manne na nga lemmen langana. Emma, manne na nga lemmen langana. A ɲa ɲa sababa geri duna. Mais pourquoi an ga duna bonondini? Xa ya ɲa sababo geri, pourquoi xa go duna ni bonondini? Remme ŋa na mbutundi moxo suwa, duwa danga. Xa de sude si xibare mugu. Saxinge buta wura duwa da. Alla ga ni lemme ɲaana Alkaba, almami ŋa min butte na mura. Wa hakada. Alle me ŋa na mbutun, Alla ga ni lemme ɲaana xurantangana min butte na mura. Men ken toxinte an na ka. Wallahi an ken te ɲaana fo. Wallahi meni sunan pirneya. Alla nta ɲa fo. Gelli ɲa gidan sara su. Alla, mais pourquoi xa ga xaro mullangana? I ga na bono xa lono modi ni mbangi, xa na ro soma ni mbangi, i di lemmen koroteya, i di deberiya, a ɲimme an da lemmen korote, a ɲimme an da lemmen deberi. Lemmen taxa ɲaana fo, an tete lallan xibare. Sere su fe ta ɲimme a batten, pourquoi xa ga xaro mullangana? Pourquoi xa ga xaro mullangana? Lemmun su ga do fo ŋa, a fo kebe sababu, saranu langande ɲaane di batten ŋa. Xa maxa xaro mullanga. Xa ɲa duna i geri, xa ɲa sababu i geri duna, xa mexi duna bonondi. Ari hadise ŋa Annabi sallallahu alayhi wa sallam, Annabi ga ko saki saran butun tangana duwanŋe ko Alla ni jabiriya. Annabi ga ko alayhi salam fi sahihi Muslim nanti, "La tad'u ala anfusikum," xa maxa xa du langa. "Wala tad'u ala awladikum," xa maxa xa ro mullanga. Annabi ya fa ko ma, maxa lemme langa. A ga na ɲa kiba yillene kattan ɲimmeya. "Wala tad'u ala amwalikum," xa maxa langande soxudu a xa na burun kamma. "La tuwafiqu min Allah." Waxati ya Allahu Ta'ala maxa, sa'a. Waxati ya no Alla maxa, "Yus'alu fiha ata'un fayustajabu la." Waxati ya no ŋa, malaikanu ŋa tini amin, an di kinge gomta jabine. An ga na ti Alla, mexi lemme, maxa Alla nta ɲa fo, Alla nta berekira ŋa, wallahi, a di amin an ge goma lemme bereken taxarone, an taxa ɲaana foy. Après xa na ri taxu kita, woro mun bono, xa do ro mun pay, an ɲimme an da lemme langa, pourquoi an ga langana? Sara be golle ŋa na ɲi ke tubi katallay. Laharande ke remme kitiniya, parce que an batte ɲani, la hawla wala quwwata illa billah. وجاء رجل إلى عبد الله بن المبارك. Yugo yugo ri katta Abdullahi ibn al-Mubarak, a ga tina danga, يشكو إليه عقوق ولده. A remme ɲa xatante ɲa yi, remme ŋa na ro fo sante sebetini, i ga nte remme lagana yere, ye walla yere, a su ga tina lemme ɲa fay, a ga nte ke minni doke, a yi ke yi ti bure gagana doke, a ri katta ti lemme, a ɲa xatante ŋa nti sefe muku, n ke ni misi ke remme xibare ŋa. فسأل ابن المبارك، Ibn al-Mubarak de tirindi, أدعوت عليه؟ An da lemme ke an do ma langana ba? قال نعم. A ti yo n do mu lemme ke langana. قال اذهب فقد أفسدت. Daga giri ŋure. Xaranmoxo kitan daga giri wure. A ta ɲimme an da lemme bonondi. N ke nanti fo su do beron. An de langa, n do ma langana de. A ti ke ɲa ni da lemme batte ŋa. Daga nan giri ŋure. لا إله إلا الله. Xa maxa xaru mulla ŋa ma. En paba maxa langa lona ni misiyen noxoɲe. A tumundi, xorona halale ɲa yiga. Halale ɲigande, maxa harame yiganda lemme ŋa. Halale ɲa yiganda lemme, a nan bire halalen kamma, feten na bire fete sire, Allan kannen na sebetino ŋa. Sara gebe de harame ɲa yigandi, lenge be riba ɲa yigandi na noxo ŋa, a ma de riba ɲa, fa be lo riba ɲa yi, walma wandi xallu ɲa ni gironi koren noxo. Maxa dunge an ga harame kiɲandini an koren ŋa, maxa dunge feren ga ɲaana fere bura ga wurnu, a ri hadisen ŋa, Albande sebetindi Sahihi Tirmizi noxon ŋa, Annabi ga ko ŋa nanti fete su ge bire harame ɲa kamma, himbe ɲa de ken nan xawa, Ibn Taymiya xa de ken ɲa ko, Majmu Fatawa noxo, nanti fete su a ga ɲaxamini ti harame ŋa, ken ɲa na fete bure ɲa yi, ken pere ɲa na fere bure ɲa yi, ken pere yimbe ɲa dan xawa yawmal qiyama, xo Annabi ga ko ŋa nanti fete su ge bire harame ɲa kamma yimbe ɲa dan xawa, maxa lumun birandi haramen kamma an ga telle fi kiɲiya. Ke i ta jonginten ne saranun kamma, xa maxa forondi xa koren noxo ma ga nta ɲa halale, xa maxa harame kina xa romun ŋa i ga birena kamma, a ni vin bonondiniya, a ni simmeyen bonondiniya, a ni feren bonondiniya, a yugo a ni duna di lahara bonondiniya. Xa kono Alla yi, xan kare ti fube Alla gede ɲa xa da takke, xa na xa koren birandi halalen ŋa, xa mexi birandi haramen ŋa. Sahabiya yaxarun ɲi ko ɲa konŋo, biran be sarano ŋa na ɲi bakka, biran be kinani ga na ɲi bakka, i ga telle golli noxun ŋa, mi ga telle biradi muri, i sikki laxe ɲa na ti kinani da, اتق الله فينا, yugo kono oy, kono Alla yi an kore key, an pay bakka ŋo toxo yere, o ga sere xanne be kinna ŋa kono Alla yi de, ولا تطعمنا إلا من حلال, moxo yigandi fo su kagume a ga nta ɲa halale ɲa, baba, maxa foro noxon ŋa halale ge fe, maxa wandi xalle ro noxon ŋa, maxa harame ro noxon ŋa, وإياك أن تدخل علينا الحرام, o ye an gongono, o de, o ye an gongono, o ga jaxasedi be saxa ŋa, an de harame maxa jofoy de, فإننا نصبر على نار الجوع, o la ye seberini dullen da xunŋure, o la ye seberini dullen ɲimben toxe ŋure, ولا نصبر على نار جهنم, o la nte seberini jahannaba yimben ŋure. Maxa ɲa sababa an ga n kore londini yimben ŋa, an ga harame ɲa jofandini ya Alla komo. Naam, video ŋa a gilo, o ye lenki xalle ŋa la yere, insha Allahu taala, Alla ga na waxati tana koyoy, o ne mullolli sefe xa da, Annabi sallallahu alayhi wa sallam, a de lumunu ɲimmirane kan moxo. Xa ken video o nte mullo bane na deberi, o ne mullo suwanan taxu domey, o de lumunu ɲimme o na masala dome a kamma, a falle o na ri solution nin ko, lumunu ŋa sirono moxo be, o na lumunu ɲimme xa tirindi, kan moxoni, xa ga mulla sarano na xa mara kamma, saran xa bere munge siro, kun xa na ri towe bara ŋa i xa na misalun ko, a falle o na ri Annabi alayhi salam, a ga ni lumunu marana moxo be. Insha Allah, o ga na dingira kita, sara dantanto ga n katti towene no ŋa, a ɲaana deba ma ɲa yi, masala ŋe ɲa yi, walakin conférence fe, Alla ga na gollu ku susuro ga na, tariye xa di mogere sefe xa da, lumunun sirono kan moxo, killu beni goro mun sirondini. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alla ga na ro mun sirondini. Fu beni ga kason kaninŋa, ya Allah. Alla ga na xoxono do axinin bagandini, ya Allah. Mamani ŋa watte ɲaana, i ro mun ŋatte ɲaani. Hammi ŋa ya ro mun hammi ɲaani. Fu beni ga killu laxun ŋa, Alla ga ni sagandini. Sallen ŋa fu beni ga nte sallini, Alla ga ni sagandini, ya Allah. Alla ga ni lumunu ku sirondini. Alla ga ni sirondini. Alla ga ni sarano mbutte murana tiya. Alla sara be ga di lemme langa geme ɲa to, Alla ga ɲampana maxa. Alla maxa raga ti futunde ŋa. E Allah, an ga ni ro muku, an ga ni butte murana tey. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله.